Ydych chi wedi cael llond bol ar eich peiriannau'n torri lawr? Ydych chi wedi cael llond bol ar gontractwyr yn gadael chi lawr? Ydych chi wedi cael llond bol o weithio efo hen offer di dyddio? Mae'n amser i chi'ch tri droi at y cwmni Rhannu Mi Gei. Rhannu Mi Gei, cwmni sy'n cysylltu ffermwyr i rannu peiriannau, i rannu costa, a fydd pawb yn elwa.